Nagsabong kan ayat ay pa'y tuy gasa. Nagsabong kan iliw datuok kan riga. Awan laeng mauray ko nga kaasim kanyak, no di lang talang mabuybuyak. Mani putpay idi sikati pimanaw, binil bilang putipit sa ti inaldaw. Sangapulo kataluti mabilang iti mayo, simang patkabiyak kung ang siyak linipat mo. Ala, bigbigaman mo siyak matladay di. Inay ayat Sirok Salamagi, agsang sangit daytoy pusok no, malaglagip ko dagidi. Daydi ayan ayat nga inka pinirdi.